Danas želim da ti pokažem mesto koje je meni uvek imalo posebnu lepotu. Jedva čekam da ga upoznam iz tvoje perspektive. Sestrice, pjesmo sa planine, kako ti je ime da te dozove. Tvoj mi glas treba da me blaži, jer mi srce traži pjesmu jedinu. Pjevat ćemo šta nam srce zna, pjesme sa svih strana planina. Čujte me, ljubavi sam žedna, jer je pjesma jedna nama suđena. Evo nas u haremu Altun Alem džamije. Altun Alem džamija je jedan od simbola Novog Pazara. Za nju sam čula da govore da je prava pazarska lepotica. I zaista istinu govore. Hajde da ti pokažem kako džamija iznutra izgleda, ali najpre moramo i ovde da stavimo maramu. Ljubavi sam žedna, jer je pjesma jedna nama suđena. Ovde čovjek nekako uspori, zar ne? Da, i ovde se osjeća mir i prelepa energija. Možda je to ono što je zajedničko svim tim posebnim mestima. Možda je to zajedničko nama i ono što nas veže. Da će bez ljubavi za njima zalediti zima pjesmu komšijsku. Pjevat ću vam šta mi srce zna, pjesme sa svih strana planina. Čujte me, ljubavi sam žedna, jer je pjesma jedna nama suđena. Altun Alem džamija iz 16. veka delo je čuvenog neimara Muslihudina Abdulganija. Predstavlja jednu od najlepših građevina islamskog graditeljstva u Srbiji. Nalazi se u ulici 1. maja, kojom je nekada prolazila carska džada, put prema Mitrovici, Skoplju i Istanbulu. Po svojim neuobičajenim karakteristikama, za svoje vreme predstavlja redak spomenik osmanskog graditeljstva ranoosmanske arhitekture. Ne samo u ovom kraju, već i na Balkanu. Koncepcija džamije sa tremom, kakav je kod Altun Alem džamije, preneta je iz velikih osmanskih centara, poput Jedrena i Istanbula. Danas sam shvatila da nije problem u različitostima. Problem je u tome što se ne upoznajemo dovoljno. Moramo to da ispravimo. A moramo i više kafi da popijemo zajedno. Moramo. Novi Pazar su i crkve i džamije, i bedemi i stari ras. Novi Pazar je oduvijek bio jedan svijet u kojem su podjednako živjeli mnogi svjetovi i snovi mnogih. Novi Pazar su i Edina i Danica, i Omer i Miloš, i ti i ja, i sve ono što smo zajedno, jer je upravo naše bogatstvo u tom jedinstvu različitosti. I samo takvi imamo sigurnu i sretnu budućnost. Budućnost bez nametnute mržnje, samo razumijevanje i ljubav.